is in your knowledge of who God is. So that ungaphazamiseki, ungashukunyiswa izinto zelizwe. But you rest in the knowledge of God. Oyifumanayo ngonyana wakhe. Ngoba xa sayivela bhuti le knowledge, yathi xa ivela kwanyanzeleka kukhawuleziswe kukhutshwe i-wise man ngoba le knowledge yavela. Ngoba uzalo lukaYesu kwakungazalwa Yesu, kwakungazalwa Nkosi, kwakuzalwa umuntu ofana nawe, kwakuzalwa wena. Uzalo lukaYesu lalunjengolwakho. Zange kuzalwe Thixo, kwazalwa umntwana. Kwazalwa umntwana. Kwanyanzeleka xa ingqondo kaThixo manifesta, i-worship idingeke. Ngoba bekusemfihlakalweni kuyabonakala. Ngoba xa kubonakala kudinga i-worship. Not only worship, but kudinga ne-gifts. Kwakungaveli Thixo. Ngexesha baye-worship apha, kuthiwa uYesu uzelwe. Kwakungazalwa Thixo. Akho nto inozala uThixo apha. Ukuba uzawuthi uvele enguThixo, uza kube uyawavalela amandla ovuko lwakhe. Mandiphinde, ukuba une-idea ukuba kwazala uThixo, kuyawube sisefilimini apha, udlale uzifisa waphinda wazivusa. Myeke abe ngumntu uYesu, makangakubhodarisi uba engumntu. Myeke uYesu abe ngumntu, uzombona amandla kanti uzowabona, uwa-appreciate amandla ovuko lakhe. Uthi into le ndifuna ukwaziwa nguPaul, uthi ndifuna ukuba ndimazi yena. Uthi ndingondeli kukwazi yena kodwa ndazi namandla ovuko lwakhe. Uzaba-appreciate once bubazi uba uze njani. Kwazala umntwana. Kwazala umntwana. Laa mntwana waphiwa igama kwathiwa nguYesu igama lakhe. Ngoba negama li-strategic, igama libalulekile. Igama in the spirit, it's a rank. It's a rank, it's a crown. It's not just amagama okubizana ayingonobumba. Igama lithi Jesu ayingonobumba. Ayinguye u-Y-E-S-U. It's more than that. The power lies. The power is trapped in there. IBhayibhile pha, after uYesu evusiwe ngamandla ovuko, ithi amandla ovuko amenza zangazalwa. Ithi amandla ithi pha kuchapter number 2 verse number 36 kwibook of Acts, ithi mayazi yonke indlu kaIsrayeli, mayazi ukuba ngabana uThixo umvusile. Ithi uThixo umenzile uYesu lo nina enamhlabayo, umenzile. He was made. He was not born. He was made. The process was taken. The process over time. It's not called a process. In process, yasetshenzwa. Wasetshenzwa, wakhiwa uYesu. Umuntu uyakhiwa. Umuntu uyakhiwa kwakukumkani. Awuveli nje. Awuveli nje. Uyakhiwa. Umuntu uyakhiwa. IBhayibhile mayazi indlu kaIsrayeli ukuba namhlanje uThixo umenzile inkosi uYesu.